Anai, điểm nhóm plơi Ngol mơi ngă kra sang. Sang ta, sang năm. Ră anai hrơi klâo. Bruă. Sang điểm nhóm plơi Ngol anai ngă kra. Sang hrăm, sang ding kơna. Yua tơnah ta, ƀu hmâo yua ta ngă pơlăp đôč. Tơnah ñă ñon bơ, ƀu hmâo tơnah ta. Ƀing ñă bruă, ƀing ru. Mă bruă pĭt. Tui bĕ. Tui hă. Majin. Hali. Pơr biă dơ̆ng. Ñu thâo yŭng lu ñen anai. Čakă anai tui. Pên măr yơh čă tui. Ƀơ̆ng măr kơ, ƀơ̆ng măr kơ mơ̆ng klơ kơ krơi brơi. Ñu ƀơ̆ng mơ̆ng klơ soi ăn nè. Ruă. Bi iu hĭ. Kâo ñu hư hĭ. Quay video hĭ. Ƀơ̆ng gir. Điểm nhóm plơi Ngol ngă kra sang num anai. Brơi. Kra kơ teh video. Hai, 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 hai. Teh, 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 hă, bro, teh, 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 bitin noi. Điêu, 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 mai, mai, lah mañ, lah iu kơ ñu ngiêk kơ. Pơ lăng mai, mai, lăng lŏk hă, mă phĭn, mă phĭn. Mă phĭn, mai hă, mă phĭn. Hu ñu lĕ. Lăng abih djơ̆ abih anai, lăng ñu anai. Đội Mai Yư hăng Mĕt Lôm hăng kơ anai. Anai. Ma Phước hăng Mĕt Chim. Lăng đen đen anai kơ ñu ang yang. Lăng pơbrĕt ñu dih anai. Ih, pơlăng kơ ñu hăng lăng ngăn tĭt ih năng ñu. Lăng đen. Kơ tơkŭn ñu ba dơ̆ng. Hăng tĭt ih mơ̆ ñen weh. Hă? Wan glaĭ, wan, wan, yua kah glaĭ kah. Lah, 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 lah. Jul klong, đi gơ̆ jul. Yui yit, krŏng nao. Đi nah hả cho? Cho, đi nah hả? Kon. Kon ơi, kon ơi, kon. Kon kruh anŭn nă. Mă yư ha. Tơƀuh rup mơ̆n kơnăm đôč čĕt. Ƀuh ajuh anŭn lah. Ƀuh či añu, ƀuh ñu anai, pơđam đăk. Bật hết luôn. Hmâo 5 mét ơi, hơn ơi. Anai, mơ̆ng ngă lăn ia anai, pơrơnen. Jên lim ia ƀŏk tui anai, anai, anai. Anai mơ̆ čŏk kơ lăn anai, dơ̆ng čan hă ia. Ia. Kuai hlŭ lĕ đan anai, anai. Jên pơtăm ih. Rŏ anai, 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 čao kuai hlŭ. Hăp xây dựng. Ngă bê tông. Biang lĕ pơpran mơ̆n kơ gơ̆p ta. Anai, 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 mĕt lôm yơh. Ñu gah bê tông, ñu mă glim ñu. Ai Philip. Ai Philip. Ñu gah kita. Ñu gah bruă bê tông lah. Ñu mơ̆ tahan ñu anai. Tahan anai. Ai bê tông anai. Anai, ñu pơdăč ñu. Ñu pha biă lah ñu wek lĕ, anai biă lah. Klong, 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 klong. Ih, betul. Angin ala, angin ala. Dua arăng lah kŏ yơh đĭ lah tih dua arăng. Nguy hiểm quá. Anai, bắt đầu rạp đĭ kem phung anai. Ƀơi čư̆ glông tai ƀơ̆ng đai, dŏ sa ƀe kơyâo pơkăl, ƀơi hơbô tŭ kơ tơlơi ruă tơlơi plô. Ơ kâo găp lu biă mă, kơyâo pơkăl sua đôn, sua kơ pô hiam klă djai ƀơi ñu. Kâo ñu pioh kơyâo pơkăl. Adon, lŏn tơnah pơrơbut, samơ̆ kâo khăp ñu lu lu biă mă. Yua kơ đah triu ơi adai, lui tơlơi ư ang ƀơi đon, glăm ba ñu pơ Gôlgôtha đon. Kâo ñu pioh kơyâo bơrơkal sua đon. Truh hrơi kâo či đĭ pơ adai adih. Kâo či ñu čang kơyâo bơrơkal sua đon. Truh hrơi mơ̆ng ñu kơ mŭk pơpĭ. Ƀơi kơyâo bơrơkal sua đon, pơhăng drah pô yang klă, tơlơi yang yom pơpăn kơ ƀu yơh. Yua kơ ƀơi kơyâo sua đon, Yêsu ruah nua hăng djai, kiăng pap brơi kơ pơhiam klă kâo. Kâo ñu pioh kơyâo bơrơkal sua đon. Truh hrơi kâo či đĭ pơ adai adih. Kâo či ñu čang kơyâo bơrơkal sua đon. Truh hrơi mơ̆ng ñu kơ mŭk pơpĭ. Kâo ñu pioh kơyâo bơrơkal sua đon. Truh hrơi kâo či đĭ pơ adai adih. Kâo či ñu čang kơyâo bơrơkal sua đon. Truh hrơi mơ̆ng ñu kơ mŭk pơpĭ. Hă? Mă. Yui ñu mă yui ƀu hŭk wĭt anai ñu tơbiă mă, ƀu hŭk yơh. Anai ñu anai ta ngơr lĕ ñu thom anai. Ñu ƀu rai lĕ, lăng lĕ. Brơi ñu đă ƀlŏng ƀơ̆ng weh ră anai. Hă? Anai, đĭ anai kơ. Hiam, lĕ, pơčăng. Ơ, nah, tơdeh, tơdeh, bro, tơdeh, tơdeh. Hiam, atô. Đấy, cô quen với chầm chầm rồi. Kiăng điểm nhóm tơlơi ngol mơi ngă kra sang. Ama Phước, ama Pin, wa ñu găp mă kem. Lăm phung găp ta păng la ru đi dơ̆ng, mă đi dơ̆ng. Nao Phước. Angin nao, angin nao lah. Hă? Tơlơi ba? Anai mă yua kơ nah kem anai, ƀing ñu nah kem, ƀing mơi tŭ pơkai đôč. Tơ yŏng ta pŭ đĭ kem anai. Ama Pin ama Phước anai. Alah, angin alah. Kơ pă ñu krăp mă đĭ kem anai. Angin alah, kon. Kon angin mă, angin alah. Anai lăm lăng angin, angin, kơ angin lah. Mai čăm gơh hơi. Angin kah? Ƀô̆ ih. Brơi čăm čăm kah, dŏ klâo, dua pŏk kah. Tơdơ̆ng anai. Brơi phung anai jơ̆ng lah. Brơi ngă phung anai, anai thiăp man anai. Kĕt anai. Anai, ayŏng ta rai lu anai. Anai, thợ xây, thợ man. Thợ quay hồ anai. Anai, đội xếp cát, mă krăp tŭ. Kơñir mă yơh. Anai ñu man pĭt tơdang. Anai, kăt pơprŏng yơh, kăt. Anai, tih đai đôč. Anai, bom tih đai. Quay mlem lah. Quay kĭ kĭ, ta lăng, ta wĭ, bom, ta wĭ, hă. Anai, tih. Ngă, kăt, man. Ngă. Man. Phanh, prŏng mơdăm yơh mă phanh. Arăng tơyang, sot ñu anai. Anai, anai čiêm anai. Čiêm man. Pă yơh. Hăn wĕ čiêm. Anai anai. Čiêm man hiam lăk ayui. Ơi, kơpi. Ơi, bơ̆n. Ơ, čăk, pơnăng, pơnăng. Rol lên vai rồi. 20. Mơ̆ng, mơ̆ng tih lĕ, hai lĕ, ngă kra kơ anai. Ayŏng, truh lĕ. Hai lĕ kơ anai. Mơ̆n đi kăt čăm jơ̆ng lah, kăt lŏng đi ôh. Anai, đôč, ngă kra ih. Pơkeh. Pơkeh anai, ngă kra. Pơkeh ngă kra. Anai, anai, tui. Tui lĕ, tui lĕ hiam hiam ôh. Khua ta, anai. Anai, kơpơ̆ng brơi mơi, brŏ mơi anai. Brŏ mơi gah bê tông anai nè. Anai, lĕ kơ xe anai. Bác yơh. Lu bang thâo ngă xe, yua mơi bang. Lip brŏ ih. Lip ih ngă xe anai. Brơi pơ̆ng kem. Anai, mơ̆n kĕt kơ. Brơi kem anai, anai. Kơ mơi brơi anai lĕ. Kơ kem brơi lah. Kơ mơi brơi, brơi anai. Anai. Anai, tơpul lĕ mơi sing rơ̆k anai. Sing rơ̆k. Sang bếp anai, đó, sang bếp. Anai, kơ mơi rơ̆k anai. Anai sơ anai. Đôč anai lah sing rơ̆k lah. Anai. Holy. Đây mà, bên đây mà. Mă lă pơsơi. công an. Khô anai. Công an anai tơyang yơh. Anai, hô anai. Mai ih, hô mai điêu ih. Mai hao tơ̆, tơ̆ điêu. Ai, dơ̆ng trŏk trên đó. Anai ƀing lŭk čuah anai. Ƀing lŭk čuah quay soi, ƀing lŭk čuah ta quay lĕ kăn. Anai, ơi, anai, ih lač anai. Bê tông anai nè. Čê, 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 čal, čal, čal. Mă tui. Ơi, djru hă, phải nè, djru thŏ čăk. Čăk biă kơ ta tơ. Thŏ lĕ anai ƀơ̆ng jing đô sa. Mơ̆ 2 mét rồi. Thiêng yơh rơhiêu, păn, tơtăm rơhiêu. Hô, hô, lu, lu, lu. Brơi lah. Anai em bơbip. Anai boh nu čih pĕ klai anai. Anai pĕ klai anai. Tơm bang anai. Klâo bang, klâo bang. Anai lơ̆n, anai tơ̆ng rơbuh. Mĕt wơ̆t čin ñu năm lô. Anai, sai hiam ñăk sai anai. Năm to ñu năm sop, luhan. Anai, anai mơ̆ng pô ñu rai. Arăng yua mă bruă gir kơ, arăng tơlơi ƀu dŏ rai weh. Čăt pơra. Sang čăm jơ̆ng ah. Ơi, čơ̆ng. Ơi, lĕ lu arăng, lĕ arăng ƀuh ƀô̆. Arăng ƀu ƀuh arăng ƀu thâo tin aja. Mă ñu. Biă, pơra biă. Mĕt lŏm tơp đo. Ñu gah măng rơi ih. Mĕt lŏm ih. Phu lĕ. Mă čôn mă anai. Sang ñu. Kăn hmư̆ bĕ ih. Sua bĕ bĕ ih. Ñu bĕ kơ. Mă tương mă yơh. Ăn lĕ yơh. Ăn kơ ai ñu ôn kơ. Ơ, mă biên. Ơ, ñu bĕ rai. Anai, ñu thai anai. Lŭk, arăng, tăng kơ man hiam, ya, ya. Anai, mơi pơtê, ƀu kơ mơ̆n anai. Kin yơh. Mĕt ñu anai. Em. Ƀô̆ lah. Lu, ƀô̆ kơ hô, rai ƀơ̆ng klâo, mơi kơ hô lah. Kơp mơi kơ rai čơ anai. Ơi, thâo mă bruă anai. Mơi ƀơ̆ng mơi tôm anai. Đôi mơta, arăng ră ruai lah mơ̆n. Ƀô̆ hăp anai, ƀơ̆ng klâo kơ gơ̆p. Ƀơ̆ng anai, lu anai thâo mă bruă arăng ngih ngah anai. Arăng thâo mă bruă, tơpơi ƀơ̆ng mơi tôm. Lu anai git ƀơ̆ng mơi tôm lu anai. Lu anai git ƀơ̆ng mơi tôm, mơi ƀơ̆ng hlâo. Tổng số tiền là 4.990.000. Anai mă Phước ơi, anai arăng. Mă Phước čao čen. Lơi pơsơi sang num. Triệu, 2 triệu. 56789, 2 triệu. Được, được. 3 triệu đúng. 3 triệu. Được, 9 triệu đúng không? Rồi, mở ra. Nè nha. Čao čen pơsơi anai nă, sang tê pơngol. Anai. Wa, tŏ kơ anai, wa, wa čing kơ anai, wa. Ñam ñam mơ̆, mơ̆ng kơ bĕ kơ. Bĕ. Soi anai, lăp anai. Kren. Đơmơi pơpŭ soi. Añăm kren ôh, añăm kren ôh. Añăm kren, añăm toñ, anai kren. Anai, anai kren soh kơ anai. Anai čăk kơ. Mơi mơbrŏ sĕ ia. Pang pang, pang pang. Anai kruh mơ̆ng mơsai wơh. Ñu ƀang, ƀuh kuah ƀô̆ anai anai. Kăn ruh wơh. Jơ̆ng kơ sang mă sơŭn anai. Tĕk kung anai mơ̆. Čăm lu čuah, anai, dŏ anai. Anai, Ma Piên, Ma Ki, Jul. Met Đuar. Đuaĭ lĕ ñu, ñu mơ̆n anai, čăm dŏ anai. Ơ, anai. Anai, đuaĭ ñu mơ̆n. Hă? Čim, nah kem. Tơl ñu mă biển. Anai, mă ƀĭt hăng mă lai, mă lai. Ơ, anai. Mă bu, mă bu. Mă bu. Mă ƀĭt ƀĭt. Čao dua ñu mă tŭ. Kơnăm mă. Sơ̆ čing ñu anai. Lŏ đô čơ̆ng krĕ pơala anai. Ñu hiam. Đỏ đến, đến, đến biển. Huai tŏk. Anai ñu hiam. Thâo yơh. Ơ, tŏ. Krĕk, tim. Ñu thâo wơ̆t biă, ñu ngă măng yơh. Ta tơ ngă. Ta thâo wơ̆t kơrpei. Mă thơk ñom ră. Mă ñu thơk ñom mă. Mă biển tơl lah. Ƀơ̆ng ñu pao, ñu bui. Oke. Oke, mơi kơ mă kĕp. Kĕp, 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 kĕp. Tuh, kĕp. Ta quay glaĭ lĕ tih kăn lu gah thế hệ, tăng tơ tăng lăng glaĭ lu gah ƀing ta mă bruă anai. Lu gah đah mơi. Đah mơi lĕ tih kăn mă. Hai. Tương lai đah mơi lĕ tih kăn mă sang mă anai kăn. Anai tŭ anai wơ̆t, kăn ta. Phŭ đĭ, phŭ đĭ. Ta bruă jơ̆ng anai ta su bruă Bình Dương dih. Mă đĭ kĕp mă. Hiam ơi, lĕp, lĕp ơi. Čơ, đăm čơ. Mă mui phŭn anai. Mui phŭn anai. Mui phŭn anai. Tui dia mă. Tui dia mă, mă sơbing anai. Mă kĕp lăng lĕ anai, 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 anai. Sơbing, mă sơbing. Mă lĕ sini lăng. Čăm čăm ih, ateng ih. Čăm. Ih, lăng. Tơyang, tơyang. Anai, anai, anai. Rui pial pơđăm anai. Ngă. Ya. Đuaĭ mơi kah kĕm mơi, đuaĭ mơi. Hem mơi, mơi rŭñ mơi. Mơ̆n añ dơ̆ng, mă piên, mă čim. Đuaĭ mơi wơ̆t kơ anai. Pi kĕ lah, anai lah. Kĕ anai lah. Măt anai lah. Brơi, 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 kŏ lŏ. Kơ la anai, anai, kơ la anai sư phụ mơi. Dua či pŭn son pơ anai, dŏ anai nuč son pơ anai, dua či anai. Hăng čơ̆ng wơ̆t. Čuôt anai kơ lăm dơ̆ng. Ruh yan dơ̆ng. Hem ruh yan dơ̆ng. Tuh. Anai phên phŭ, phŭ klâo anai. Lah anai čum čơ̆ng anai. Lăm čum čơ̆ng anai. Ti phan čơ̆ng kơ anai lĕ. Quét thôi. Rơnai ñu mơ̆ blang kơ rơnai. Tih ñu mơ̆. Ñu mơ̆ blang, sung, sung blang. Tih. Tŏ hiam nă tơ̆ng tơi kơ than nă. Anai, lăng. Ƀu djơ̆ lăng kơ pă lô ih tŏ kơ anai. Kơ lô rồi. Mơ̆ kông kia kông leo á. Anai. Thèm. Ren ren ba. Nè hiu. Ñu ren. Ñu trông hô mơ̆ng sang. Ren ren. Trông mơ̆ng sang ñu ngă čơ nă si, si kơnơ̆ng. Anai. Tơm čang luôn. Phòng anai. Tô čang kơ anai. Anai, phòng khách anai. Lên là quay yên được rồi. Anai kơ mŭt YouTube ăt đôč. Lip krăp tuh ia semang. Mơi tuh ia semang mơi, ăp kơ rô anih hrăm mơi, anih sang hrăm plơi Pơngol. Sang hrăm plơi Pơngol. Anih hrăm tơdơi lĕ. Anih tơdơi, anih tha tơmơi, tơmơi. Anai, ama Ki hăng ama Phước ngă măng anai lah. Lăng glaĭ. Lăng tih hăng ta tê lăng glaĭ anai anai. Anai, ama Phước ngă tŏ kuet anai. Lĕ pah blŏng ngă anai, git nao mơ̆n, ih, ngă mơ̆n thom lah, pah sang nung anai. Chợ rất cố gắng. Sắp xong rồi. Lu kơ Karo, lu mĭt Čim, lu ama Phước, lu ama Diêm, ngă čơpă. Hai, hiam ƀă, bră bră. Sor jai kơ. Jai kơ. Đuaĭ kơ klei. Hă? Hai, phòng sinh hiam. Hai, ama Vin wă sang. Ơ, jir. Yang čăt. Pă sĭt mơ̆n mơ̆n anai, pă kơkoh jia, pă kơkoh.